Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sajanna kamaxa. Yaxare di i kina gana kapalle ma wala bare i ga dugu tata. Yaxaren ladan pore layi, a da ɲama janaba ɲanki. An xatirin kina ba a gana duta il sunga katane su ɲanki bani nga wana ti hane a hosire an xosa yankiya. Ibn Usaymin da ke ko a ti, a hosire an kaman na janaba ke yankiya, ladan xa gana kiɲe, an na ladan pore an xa yanki. A ra gana i tuwanun po gabe suwa wala nanti ba sun taran nan tirinkeya. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, ustadi. Layya marante ɲana xa maxa. Xa ga muna na ɲa layya ŋa bennen xose. Har saxara ɲana layya ŋa ma gana hotana muru. Wona ti kitu filli ando ke battenŋa. Kiti hana ni mani ga yi ben xosoye ke. Hadithu li nan digamu ben xosoyen kamma, xa kumpa di su, muhaqiqina nu ngara hube koy nanti ben xosoye do toro kutiye, yella irigantu ku noxondi, i kunŋa an gana layyen bugandi, a bennen xosonte, ma toron kutunte, nanti kenni makaruhu ɲa xoninte ɲani. Xa kebe nan tanta ɲana, kenni yella kuttu ko ay kata. Amma xa ɲi a ga jugu munu, a xumanten ga ni, a jangiranten ga ni, yaxata banen ga ni. Xa hube ga xo toro kutiyen do ben xosoye, kun xoninte ɲani. Ho hana. Hillandi kan toro kutiye do kan ben kutiye. Ben xosoye. Amma xa ɲi toronga kuti nan dangi naxane ŋa, ken ga ɲana ŋara ɲaŋoye. Amma xa ɲi benne nga xose nan xose uriyara ŋa, nan dangi naxane ŋa, ken na ŋara ɲaŋoye. Xa gana ɲi bennen xosoyen do toron kutiyen ŋa, a ma kiɲe toron naxane ŋa, a ma kiɲe benne naxane ŋa, basunta kendi, ken peti makaruhi me, ken xoninte me hete. Toron boxe be a kutiya ba, a ma kiɲe naxane ŋa. A gana dingi naxane ŋa, ken bire a xoninte xa, ken bire a wa wasene. An a ɲa layya, torantati. Woti kitu hili ke hay kiti hana ke. Kiti hillandi sere ŋa ni layyan xerexere na sigi nanti ke yani layyan ŋa. Lojurri sagate. Hara layya ke gana kara, a ga juntan kara. Nanti layya tana buganden tanga. An da mani ga famu nanti yella ɲalli a ga sagate. Yella ɲalli a ga sagate. Hari ke ŋana ɲa, a ta ɲa gana xose, xara ɲanda sigi nanti ke yani layyan ŋa, a ta on xose. Ken ni la, ken ni yella sagatante ɲa yi, yella sagatante ɲa hay ken ŋa. A ra ɲanda sigi nanti ke yani layyan ŋa, basunta ken da na ken bugandi ken bire. Birabe a gana sanko, mi gana fayi, ma turungu ngada i gana ma warramburu, nanti layya tana buganden tanga, a wangira layyan bugandi. Ke a kiti hillandi ke. Ben xosoye ke, a gana hari ɲa ga yanka toro ŋureya. Naxanen diya. Awa, a xa kura de wanta xu heti, ho anita Alla ga kiti a ɲa, nanti kente irigene yella immey. Boni a da ɲi, a xa da xa layya ke sigi nanti ke yani layyan ŋa, yella li sagate. Allahu a'lam wa a'lam. Yo, sere gana saliji wutu, nangiri katta urun nahila ŋa. An gana dugu tan nahila ke, a do duwa ŋu fajiri ŋarini ken noxondi kata, Alla fajirin callinti ken calliji, wa nati moxo siri. Ya, ko ni digame ken nan tangana har ni saljina gana ni sungani na dome, am har sugulandi ngani na dome me. Saliji, duranga lamba tenyani. Ka sallen taɲana ken palle. Golle sun taɲana ŋanniya gantayi. Xa ma sugula na salliji ŋanniya nanti n pay salliji ragene. Na ke batiye do ke batiye do ke batiye ke yana ɲana noxondiya. Mana na farlan calli bani a sallinta yero na hilanu hilli, ma farlan callu hilli do na hilanu sikkiyani ba. Ma sugule ke ŋa few. An ga ra salli ke ŋa nanti n pay salliji ragene. An ga salliji rage keta. Yero ken caliji billa ga bonno keta, Alla wa Alla mbatte suɲana tayi. An na nahila tayi, farla ŋana ra, an na salli tayi. An ga na linga nda xara, an ga na tenke, terenke xadi ma kiyen ga mbugu xadi, an ga na arkannu hilli salli, ga hiju timmandire, umra timmante sahana ndangani xadi. Awa saliji bana ne ke an jonga wuru nahila ne tayi. Alliri na farlan calli tayi. Yerro ken farra bila a sallini, a sunna ŋa rakandun pilli, an da kun calli tayi. A li farlan calli tayi. Ken calli ra wa yi dagana xadi ma, kiye ŋa na bugu nan cege kamun di bira be na ɲille. A rakannu filli sallini tayi xadi, nahila tana xadi. Ama sugule an ni kusu ŋa ni yellondi saliji ke wutendi. An ga ɲa wutu waxati ke be. Allahu a'lam wa a'lam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muallim Anwari, an do axi yaxar kisun wari. Yo, an ga ra kuna da moxo be an xa kundu ɲa yi. Yaxare ga na i me yaxare maxance he. A ga ra ke maxance he, a da do sere tana maxance he. Bonondini digamu. Audio nu kuma, audio nu ku ga kiɲe ke kama mbe yi. A toxon konne ŋa di, yo a ke ɲimme bonondini. A maren tinte tana xa, i su ka humante mare ɲaxare ke ga da ken kaman xattele, maxance he. A xa toxon konne nda bonondinde ŋa di. Audio nu ga sere be kitten di, audio nu ga sere be kitten noxon di. Nanta maxi dangindi katta bane ke, i mare ɲaxarin bane ke be, i ga da toxon kona maxance he. A maxi dangindi katta ɲaana fitina xore ɲa yi. A ni buluxa yi me ke ya ni silamaxu ŋa. A nan kisini hinu dantanto a yi. Namimaxu, karamiraxu. Faren ti la yadkhulul janna an-nammam, manata qattat, ani an-nammam. Qattat ken mane xay an-nammam. Faren ti karamiran ta rono aljanna. An ga na sere maxance ni digame dangindi katta kama ŋa. Hara ga na ɲi, i ga ra ken kama ɲi me xa maxance ya. Ki musikila xore ɲa hay ke ka honte ke noxondi ku audio dangindi dangindi ku sankindi sankindi kundu. Soron ta haratu mene keni sumpu kutiye ɲa yi, an ga ro sumpu kutano junubundi. Karamiraxu ɲene, an ga ro karamiraxu junubundi. Faren ti la yadkhulul janna qati'ur rahim. Sumpu kutana ta rono aljanna. An ga ɲa sababu yi na sere be digan xannun canki, wala ni dangindi katta sumpuran ke tana yi. A da ga gaja i sumpu ke ga bono. An ta rono aljanna ti ken jawabun ŋa. An ta rono aljanna xa ga di an ɲa karamera ŋa. An ga ra bane digamun kiɲanda yi. An da wari. Xadi an muminaxun konto. Ken ni an ga ɲa way bandana ŋa. An ga ra ke bane way be ku sanki kundu. An da way ba. Faren ti hadisen noxondi, soro ku be na xa, ya soro ku be na xa, xa tonŋundi ta xa nene ŋa, a xa sondomun ga ma tonŋundi. Xa maxa silaminu maxance he. Xa maxa a wardi way be ŋa, mana na way be ŋa jaga ni sanki. Haran ken kama ŋa ma ke jaga de, a kiɲan ke ŋa de, xa an ga ra sanki ta, an ga ro ke hadise noxondi. Faren ti sere be ga na ro soro ŋa i be ɲa ŋi sankini. Malla ga da warda an xawa i be ŋa nan canki nan ɲagundi hara ga ɲaana ŋa, hara ŋa na ŋa an kompen noxo ɲa di. An ke maxan cuturunte ɲa ni, Alla na mili ke ta xa ŋa, an xa na way be. Ho sire ŋa ni ke be. Wandi audio ga na kiɲa ŋa, gida ɲaxare o digamen ta xaran ken kamma kunde. Digamen ɲa haw ga sankini sonin kara su ho, a ga ra wan Alla na, ma Alla na habu ga da na soron na ha. Ho na bugu bono kuyi. An ŋa xi ŋa na sere tana maxance he, ma da sere tana bonondi, ma da sere tana hibure ɲa, ma da sere tana hibure ko. Walla an ŋa xi ke me nda golli buren dabari. A da digan burun ko. Walla kute gollen dabari. A suturi. Kebe ko a jaban kamma ɲimmen ta xa kama ɲa yi. Ga jaŋi heti de. Karsa fulana anda, i da ŋojon kita. An ga tini karsa la kunduro, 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 kunduro. Maxa ko xari sere be ga da xi kattan kaman xayi de. Goni ken kaman kama golli sire dabari. Xa ga kiɲan ken ŋa keta, an ga ra terinka, an na mare me ke na sihi, an noxudun xulla ko dabara danganiya. Kana lay de, ke ma ɲa de. An na to an ŋojon xa hay ke kundu, ke ga na sanki kundu, an ŋa i beniya de. I ken ta sankini, i da buluxa yi me, xa dura saga kata Alla yi. An na wandi maxance nde ŋara, an na wandi bononde ŋara. Ke yani a kaman na siru, an na baraje kita. Xa an ga na sanki, an ga fitina be kutunu, sumpun na kutu, an ga ɲaana sumpu kutana, arjana loyen parama ŋa, an ga ɲaana namam karamera, sonin karagat ni munafiqi, Munafiqin jikku ŋa ni karamiraxu ŋa ni, yogo sagiri munafiqin ŋa xusanti. Faren xati karamirantarno aljanna. An na ɲa way bandana, a xo sere be ga toŋoni ti i nene ŋa, ga ma toŋoni ti sondeme ŋa. Xaro jonu ku tigi, xadi buluxa. Wandi hin konne, a jeni, a jeni hi konno, ku sankinden paramunte ɲani. A fayi, a doromini, a sireburu huti. A da yogo maxancehe, a da yogo ka, a da yogo ɲakundu. I sankinden paramunte ɲani. Amma muli sankindana ko jonu kamma. An junubu ɲan xora ke kamma be gara golli bure ke dabariya. Wala kenda sere bana maxance ma kempe. An ken daga wayi ba 100 sere, 1000 sere, 10000 sere, 20000 sere, ko jonu ina sanki sankiniya. A lingi soro kula agi haten bakka mediya. An junubu kempa sunta ibo keke a sankina madna gangiri keta. Kota su a kiɲene sere kurumba yego ayi. An junubun nan xora maxance ndana ke. An junubun nan xora jenana ke. An junubun nan xora dolominana ke. An junubun nan xora sumpukutana ke. An junubun nan xora golibur ɲangana ke. Sankindano xadro wota kada kittullaga. Kama ga hiburun canki. A junubun xore ɲani. A junubun birante ɲani, harangana kara junubun tere nan palleya. Ku o jonu kundu, a digancire, a kawande, a ɲamarinde, a kabande. A barajen xore ɲani, haran kara halla sankiniya. Awa junubun xa birante ɲande, o Cheikh Abubakar Darame, a ti yello ganta karana junubu birante toxo halle. Ku bonondin digamu, ku maxancendi digamu sankinde. An ga ra n kitilo bitonŋe ŋa, an ga ra transfer na denge bane ta ɲeme. An da junubu biranten toxo an palle, haran kara halle na sankiniya. Allahu a'lam wa a'lam. Namo, tirindinana be gari nanti, ti banan xaso ŋa na siki. Yaxare be an paqilen ga lahiya buganden di, an ta xawa ɲinkola ke wasana mana turu. Ko a gari tirindini fatanton di moxo be ya. O na ti da bimbaji tirindi nanti ma yaxare lawa yinkolla ŋa sana ba, ma rawa sentini ba. Bawoni, faren ga kabandi nanti lahiya kallana. Gelli banan xaso ŋa na sigi, an nan maxa ho baga ɲintenŋa, a ran cegeɲo, an nan maxa ho baga n patenŋa. O na ti yaxare ɲinŋa saye, in tatini a di min xesu, in tatanda ho kutiyin kollanŋa. Yaxaren turuye, in tatini a di min xesu, in tatanda ho bagi yimmenŋa. Ken sabu da basun tadiya. Ibn Baji rahimahullah ga ra tirindi key, a ti basun tadiya, yaxare ni men centi, mani men ŋa na wasa. Amma bunne ɲata ga fartini buru, inten ga be ŋa kutini. Xa ga na wasa, ma ga turi. Inti buru benu ga bakka, i serenta ken ɲiri gana, nanta da o kuti bakki inten, anta ho torono. Anta ho torono de. An ɲimme gana hay xannen di. Seren tatini yaxaren di men ŋa sadangani nanta di men, a da hukuti men. An ga na xannen payi, sere be ga di men turu, in tatini a da hubugi men ŋa. I go senxi xore ga yi, ma inti xore ga yi, a ga ni men centi, ma yaxare ga ni men senti, in tatina di hukuti men ŋa. I tina di men centi, a di senxen centi. Ala ken bire ho wontayi. Allahu a'lam wa a'lam. Naam, langanden xeten na kam moxo, hara nga mawta xanne maxa ti langande. Sale ni serenga, an nan toxo tini lemu nangani ku langire muku, ku batar lemu ku. Ma sere na ɲa konno yaqena, sere na ɲa konno kina dangana ta haramun te ɲani. Haramun te ɲani. Farenga sallallahu alaihi wasallam, a kabandi langande wat, "Laysa al-mu'min bil-la'ani." Mu'min heti langandanai. Mu'min heti langandanai. Yaxaru, i jahannaba loye, nga boye nga nan xoto i gunga, a sababun kite, kinanun piski nga laxunde, wa yakthurna la'an, ado i langanden xa gabenni. I langanden xa gabenni. Langande ke mana lawani kayinden xayi. Naam, farenga ro nagati yaxaru langanden gabenni. Awa langande ke me wutu, awa kayinde ke ga wutu digambur konne. Kembire, an ga na sere nga langire meke. An paga da langa. Serenga konno buttendi birenu. Serenga lawa konno ga gadi anani, ama wuta xanne maxa, xa an taxa wanne ne ɲa da demindini. An taxa wanne ne ɲa da demindini. A ken ma ɲa few. Ke sabu da no gara salafunu ɲi. Sere siri sawanto gelli saybonu nga yanxana rini. I butte ngan har bugu sere maxa i duwa nganda nganiya. An ga na hari Albani kasetin tirenka. Xaralenmo ŋa na ri gida bitta do masaila no ŋa tini, Allah yahdik, Allah yahdik. A na yi a kaman paga bitta ŋure, a na toxo tini, yalla Allah ga nan kanda, yalla Allah ga nan kanda. An da wari. Ke yani daga killi sahantinŋa. Dinanta nan tita mawta xanne maxa ŋa langandini, mawta xanne maxa ŋa kayindini hani. Sere siren taxa wira kendo kayinden demindini. Sere siren taxa wira kendo langanden demindini. Sakati ke lemunu langande. Ama xura. Langanden ken ta sageneya, an ta sageneya. O ra nta tini, an ga ma wutu be xanne maxa nanti ken ŋa ra gene, man ta ra gene, o nta ken konno. O ga ho konno ta nanti sere maxa ira kendo langanden demindi. Maxa daga rage, ma maxa daga sage katta ɲimme. Na mu fare na sallallahu alaihi wasallam, are ke fa nanti langande. An ga na langandi, a segene kammundiya, i na kammun polla kunte ga kana, na yere sendi. A ga na yanqana rini, an ga da kebe langa, a da ga n xawa su na da xenu ken kama ŋa, gella a da ga n ta xawa su, a na sayi kattan ke ɲimme. Wala, a ho bure, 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 xa lemmu langande. Farenti sallallahu alaihi wasallam sarana, andu ange lemmun da ba, mi kamma ba, an ta sagene, a wuren mani xay, an ga na du i danganti xeerinŋa, a ra geneya. An ga ni langa xa a ra geneya. Yo, laxen na mamu langanden ken kaniya few. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi, gani toran taxay. Yigo ani a ga tibabunun kara a di koreŋano yaqere lemu. Kara bangen xay xadi yaqe wa maxano ŋani. Yalli a ra wa lahiyan karni dingiran kuyili suyiba. A wa dagana lahiyan karni dingiran kuyili bane sere bane ke. Ibn Uthaymin rahimahullah i da tirindi sere yani a ga gollini Saudi ɲiɲe ke di. Yo, a ti i kore ɲi kara. Tunŋaran ke ɲa na ga gollini Saudi ɲiɲe ke di. Uthaymin tin rahimahullah nanti i kore ɲi kara banŋe. Miskino ɲaniya. I kore ke hata jinten ŋa katalla ya ti ye ke. I ke da toxo Saudi wena la ya ke karti i kara banŋe ba. Ibn Usaymin ti rahimahullah, a ho sire, a na ho kari, ay mena ho kari a ga Saudi, a na ho kari kore ke xa dangani ti i kara banŋen ŋa. Gelli ken cembe ga nta di birabe. A na kari ti i kara banŋe ke yi. Hara i me ga Saudi, a ga ma ho kari no ŋaniya. Kera mana xa ko i nanti sere bane ke Allah lahiya, lahiyanu hilli karni. An ɲimme ga na noxu yogoy, an kore ŋa ti kara tanay. Yo sakati ke ga ɲa koren pillo ŋa. A ho sire a sembe ŋa n kamandi, an na ho kari kuda ti no ŋani. Sakati ke Afrique banŋu ku, ku ɲa yaxa bogunte na ro tin xibari ke siri nanti tubabunun kara yi. An na ho kari kunda. An ɲimme ga tubabunun kara, an na ho kari an do kore ke dangani no ŋani. Yo, xa xo an ga walla tini ke do jabinde ke moxo be, wajibi heti ke ŋa de. Bane karinde ŋa sere ŋa sana. Bane karinde ŋa sere ŋa sana. A ɲa keta, an ɲimme ga noxo kebe, an da no ɲa la yaka lembayi ba, na kari kore an da ti kara banŋe ba. Ma kara banŋe, an da ku ɲa xallen toxono, na kari an do kore ga me kamma ti tuwa terranŋa ba. Yo, awo, a su yurubante ɲani. An ga ra ho dabari kudi. Yo, xa kuna wala sembe ga na sere be, an na kari do ke a ɲimme ga noxo be, an na kari non xay. Kudo famille ke kore ke su ɲaxali. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikhana, sere ŋa na la yanqurusini wandi lahiya. Illa na kaman toxo ke konna wana ti moxo siri. Sabati hadisun di kon moxo be ga no fare ɲi tini, bismillah, Allahu akbar, Allahumma hadha minka wa lak. A ri riwayindu noxondi, عن محمد وآل محمد. اللهم تقبل منا. Ken bire kata an ga na dabarni sirenda, an na a kaman ɲa toxo londini kata dinanta nanti, an nanti an Amru aw Zaid. Keni kandi xayi, an ga na wadi lahiyan xurusini nanti bismillah, Allahu akbar. اللهم هذا منك ولك. عن خالد وآل خالد، اللهم تقبل منه. Na ko Soninkan xannen di. Bismillah ke be sura ken konno. Xa duwawu ke ga na xoti be maxa, Alla kono Soninkan xannen di. Nanti Alla ke la ya gira ɲa yi na kini ŋa. N da xursa ɲa dangani. Awa gellin ke karsa fulana ndin korenŋa. An na rago danganiya. An ga na xursin seta, an na ti awa gelli karsa fulana yi, an na ken kaman toxon ko, a di kore, an na ragi danganiya. Allahu a'lam wa a'lam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. I ga tini laya bakana. An ta yigene mangana giri salle xironŋa, an na yige baka layan butten di. Ken ɲa na ɲime layan bane, i ba mangana giri salle xironŋa, an ga n cumun kutunu. Wala muga kunduwa. O ga ho kono sant laya buganda mbali. Sere be ma lahiya kari. Du tigi yan tanke ŋa nanti mangana ri birabe, an na yige hani. Laya kallano ɲani. I kun na maxa hoyiga miganari i na yige. I na yige bakka i laya ke tiyendi, ke an cabati hadisun di. O ga ma mungu Al-Bayhaqiyu matana ziyara be ga ri nanti fare ɲi sallallahu alaihi wasallam, a ma ɲi gene maga lige bakki i laya butten di, hadise ke sanadu masaha. Yo, a sembera ke masaha. Laxamindano. Ho ga sahata, a ma ɲi gene maga li, a na yige bakki i laya tiyendi. Ya ketan kallun goranu ku keta Sisixon kundanko ndo Kurubal kundanko, Keta kundanko. Awa, butte ke ya soronden nan jewu. A ya soronden nan jewu. Iyo, ken bire keta, i ga na ri na butte ke ga soro jewoyedi, i ga katunu i gene jewoyedi, basun ta kendiya. Woyni hadis lampunte ŋa yi. A daga gemu xaxa nan ta ya soronden nan jewu, a ya jewu moyini, dinanta tiye kundunŋa. I ga na ri ta ga da lahiyan kari bane ta, i na butte ke illa kurma. Awa, i na katu i gene bakki i laya tiyendi. Wallahu a'lam wa a'lam. Na sere be an ga saxa ken bire a ma Qur'an da nanti bana n xason kota hana ɲani lenki. Yo, illen kara halle yani. Aldiratu nda sumen taxu ken kitana kamo wala ti ke kundu. To wana majortin cuna wala nanti basun ta kediya. Boni nanti barajin cume. A ken Alla wa joppana haranda ŋa ni ŋa ma wi saqa. Yo, hara ga na ɲi tuwanu ŋa ra mi soxi ali harandi. Nanti ken na da sume kundu ɲa yi, an ta da sume be tuyinte ŋa ni xo banan biton kabi sume ma banan kabun cume. Almuhimmu ta a sabati ta faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Birenu ille ŋa na kare, a na ti kore nda ho wayre ba, i gi ho wayre nda ti hontana ti kendi kunan cumu, kenda kuna ta do usume mo wi saqa. Ala ken bire barajin cumen ke, o go Alla ho jitante ŋa. Alla wa ken joppana. Illen kare halle, a da ɲa mayi ga mamini. Ille ke kare halle. Awa, amma kapalle ma ko da bari goma ya kare gani. Ken bire Alla sumen tappa, haranda ga ma wi saqa. Yo, sakati ke, an ga ma ɲa an ga watu, ma an ga ra tu waxati be. Ken bire keta illen kare halle, toranta di, Allahu a'lam wa a'lam. Naam, tene de be gari, sere be ga na hiji ti 100000 Gambien xaalis. Yogo hiji ti 50000. Ken da xabara ɲa nan xoro ti 100000 me ke yani. Hadis lasli li Bukhari ya Muslim. Faren ti Aisha dangani, إنما أجرك على قدر نفقتك، على قدر نصبك. Riwaya ma nanti على قدر نفقتك. An barajen ŋa a jonginten na an tampiyen jaate la ɲaraɲe. Mana xa tampi nan xoto me gollundi moxo kebe ya. A ri riwa sante ŋa xadi, Nanti xa na faxandun jaate laɲira. Ala ken bire, a ri Hakimu na Daraqutni, faren ŋa a ti Aisha danŋa ni, إنما أجرك من عمرتك على قدر نفقتك. An barajen ŋa dan umura ke batten ŋa, a na nafaxan jaate laɲira ɲamaxa. Ken da koy nanti bati gollondi, Almanawi, a ti bati gollondi. Awa, nafaxandun ga n pungu me moxo be, barajon xa n pungu me ken moxo, ay do ke hadisa sababun ŋa. Ala hijun do umuran cuna ke ɲa noxondi. Allahu a'lam wa a'lam.